ndio wasauka kumane phera zoruka dachita zotheka ndithu anthu sakufuna yumanganiza ngati aliyesaka makambirana ndi mzake ndi kuti aunena iwe asaseke wena kuseri kwa basi umasuzumira uyesa kuti amanene aunena iwe mpaka na amayena analandira milandu posachedwa kulandira milandu mzawo kwaimbira phone akuti amwali inu zona zija mudachita kukwati zija ndanzanu ajo mandinena kumaseketsana pamene paja umandinyodola ine pamene paja umalozerana koma tisikuti amalozerana ngoma andi munthuyo honest adayankha kuti koma pepana mwali zangovuta kuti mwaweruza mafulumira chotere ndithudi palibe nthawi betidaganizako sa inu izo timankhula nzina ndithu chifukwa chongoganiza kuti alipo wena alundinena alipo wena aluyankhula zaine mpaka na munthu mangokhala mala amodzimodzi mpaka na wena satuluka mnyumba mpaka na wena amalephera mafunso yoti akadayankha kumakani kuyankha ukani kukweza dzanja kumangoganiza ngati kuti zanga palibu yakhoza kumva ndi mmene mantha amachitira mantha amatika pamodzimodzi ausiyana nzanu kuti mantha amatika pamodzimodzi ndimafuna ndikuwuzeni kulibe amene ngwa mantha adapita kutsogolo kulibe kwina kuli kwasi ngati muli ndi ana amantha nyumba mwanu amaopa chilichonse ndingaphwanye mbaleyi ndingalakwitsa kuphika ndi oziphika ni ndinu simayi ngophika ni ndinu ine ngalakwitse kwabwera alendo sadya yophika ine ngati chilichonse chimangokhala chocho mantha mpaka na generation inayo imene mubereka inuyo ndi imene idzaberekedwe idzadutsa mu mphawi ndi mavuto akayakaya ngati inu yonse muyimirira mwamphamvu lero zidatengeratu Yesu kuyamba kulimbana ndi mantha ndikutenga chikhulupiriro nkuchinyamula ndikuzani patsogolopa mpaka na kudutsa msinkhu wa manthawo koma ndikhoza kuwuzani mawu achiwiri amene Yesu aluyankhula ochititsa mantha akuti moyo wanga ndi odzala ndi chisoni chakufika nacho kuifa zimenezi ndi zimene mantha amachita mantha amatilozera mmene zinthu zativutira zimene amachita mantha amatilozera mmene zinthu zativutira mantha sangakulozereni mmene mwapambanira amakulozerani mmene zakuvutira mantha amationetsa kulephera komwe tili nako mantha zimene amachita kukuonetserani kulephera kumene niyo muli nako zimene amachita mantha ndipo Yesu akuti moyo wanga ndi odzala ndi chisoni chakufuna nacho kufa koma akadafera mu Getsemani sitikadapulumuka ife akadakwa mu Getsemani muja sitikadapulumuka ife zidatengera kuti apite pa mtanda ali ndi moyo ndipo kuti akamenyedwe akampangizwa sezija kuti ife tipulumuke koma chimene amachita mantha nukulozerani mmene mudalepherera kukulozerani mmene zakuvutirani akuti moyo wanga ndi odzala ndi chisoni chakufika nacho kuifa amauona mtanda uja amaona mavuto amene amabwera m'malo mwathu ndipo zimenezi zitamchititsa kuyankhula mawu amene mpaka nakuti thukuta limene linkatuluka mthupi mwake mafanana ndi mandontho amagazi chifukwa cha mantha izi ndi zimene mantha amatichitira amatilozera mmene talepherera ndi mmene zativutira akavulala munthu ndiye pautuluka magazi yekha wayendatu motsimphinta kubwera pakhomo kuchokera wavulalirako chokha chongofika pakhomo samaliratu nkomwe analimbika tsono inu mkadza kuti wafulala chotere makasi mwaona nthawi yomwe wambapo sisima munthu wana mangobwera bwinobwino zimene mantha amachita ndi zimenezo amakulozera mmene zakuvutira mantha kumakulozera mmene zakuvutira kulakwa kwa mkalasi komweko mmene akaonera wena pepera munthu chonsecho ona mutchula ndithu anayimirira anakhala ndithu nambala kumapeto kusonyeza kuti kuli wenanso ambirimbiri amene sadakhoze koma mawu yone kuti chitseka khomo tonani chitseka khomo mpaka na mwana maso kufira simakukana sititero ayi timati mwana wanga ntchito unagwira kufika na mpaka na iweyo kukhala wotsirizira security yasukulu kukhala iweyo kumbuyo kwakoku kuli chigulu kumbuyo kwakoku anthu 7 kumbuyo kwa anthu 7 amene atsala ineyo ndiyamika Mulungu chifukwa cha iweyo mwana wanga chifukwa wabita anthu wamenya anthu 7 kwamenya majudo anthu 7 kumbuyoku iweyo kukhala chitseko apapa ungolimbikira uona umenya anthu 10 kutsogoloku next time uona masowa poniponi ngati auzimitsa galimoto kenaka uona walola phala mudzapha munthu
faso pena tidanzo weluza wena anga ife tinkakhala number 1 isi sinazimvetsa tikhola fisi yanga yapita padera anga inu munkakhala number 1 ine palibe tsiku ndamkalipirako mwana chifene kuti analakwa mkalasi palibe chifene sindakhale ko number 1 ndimopumana miza wanthu mwana mpaka nakhala liwe mphawe ine ndakhala number 1 oy nimangompempherera kusera mbuye mwana imone so lero ndipempherera wose ayuthi lero abwere 2 o'clock wose aliyese ndimugwira payekha lero mpaka na madzulo ndikhana omwe kwa chimene mafuno ena nkuti mantha amatilozera mmene zinthu zativutira munthu wa moyo amafa chifukwa cha mantha. Yesu akuti moyo wanga ndi wodzala ndi chisoni chakufika nacho kuifa andi mawuya awasapezeka kumatayi kokha mukawerenge ma gospel zonse ulendo wina Yesu atankhula maomwewa atooneka kuti audzimvera chisoni aludzuma. Bible limati ndipo onani Mose ndi Eliya adabwera kudzamlimbikitsa. Adabwera kudzamlimbikitsa. Inu musiphunzira ulimbikitsa wanthu amene akudutsa mu zinthu. Kwalimbikitsa wanthu amene akudutsa mu zinthu. Anthu acha asemesa ngati afa ngati dziko latha chifukwa alibe chakuti chifukwa zakuti zakanika chifukwa aludwala kokasonda matenda sikuti sili kuti manjabu mwafika saizi uza patient mwafika hapa poti ndafika hapa mwafika pamenepa ndipo wina akadzayankhula zainu zokhudza mmene mwalepherera na amachita zitsimikizo zakulephera kwanuko mudzamuzo kuti ayi ine siwolephera sikungodikira nthawi. Ameni. Sikungodikira nthawi. Umadza usiku koma chimwemwe chimadza mmawa. Mukamavomereza mmese ngati akumvera ni chisoni tabwera mudzi muno titamva kuti mudzi uno uli ndi mavuto ambiri tamva mudzi uno kuti anthu ambiri ndinosauka ndiye tabwera mudzi muno kudzakugawirani nyemba kudzakupatsani soya pieces inu mungodzi kuti anthu awa azikhala ndachita zimenezi moyo wathu wonse mpaka na generation ina idzalandira soya pieces. Rise up. Ndipo muuzeni Mulungu kuseri Mulungu kudya nyemba anakupatsanizo popempherera nyembazo tenena kuti Ambuye mundichitire chifundo ndisapitirire kumadya nyemba zopatsidwa moyo wanga wonse kukoma mtima kwanu kugwere wana wanga tisamalandire samavale zovala zolandira moyo wathu wonse wena ndamachirunyaditsa zovala zolandira uvala atu apa udalemba kuti America iwe sindiwo ku America nkoma apa adalemba kuti America uvala tupita tukaonetse ku anthu kuti akuti analandira ya America ati mantha amatichititsa kuti tizivomera zoyenerukana. Ndimafuna ndikuwuzeni mumuthokoze Yesu kuti adabwera mu side B ya moyo wake ndi moto otherwise ikadakhala iyokha inu ndine sikwezilili pano chifukwa sitikadapulumuka ndi mantha munthu amene moyo wake wadzala ndi chisoni chofika nacho kuifa chifukwa mwina akadagwera kugetsa mani komweko koma Mulungu ndi wabwino. Ameni. Koma chachitatu mwaona akuti ngati nkutheka chikho ichi chindipitirire chikadampitirira chikho ichi Yesu kwaya mkaimba inu kolala nkavala ine 5 koloko iti kabwera kumapemphero ndi nyimbo za Christmas za nyuwe za ujene za masautso Ambuye Yesu tikadabwera 5 koloko sizikadachitika. Ureku ukhazikika kupanopa uyankhula chokweza akupanopa kuti ndaona kuti niyo mabwera ifika khalulwe khalusunga mankhulere umayankhula chambiri ukona wanthu nchifukwa cha Yesu kuti mbali 2 ya moyo wake adabwera mosiyana ndiso yankhula zoyamba kati nkutheka chikho ichi chindipitirire okondedwa mantha adamtsimikizira Yesu kuti sakuyenera kufera pa mtanda ndi zimene manthawo adachita. But the devil is a liar. Ameni. Satana ndi wabodza. Yesu anenera kufera pa mtanda m'malo mwathu. Ameni. Ife tidali nchani chimene tikadachita? Ndani akadatha kudzifera? Ndani amene adali ndi moyo amene akadatha kukhala woyera pamaso pa Mulungu? Satana ndiwe wabodza ukumpangitsa Yesu kumango kumpaka na kuyankhula kuti chikho ichi chindipitirire ngati nkutheka. Koma Mulungu adalata konzeratu mapulani abwino chigonjetso chathu koma ndimangofuna nene zimene mantha amachita. So mantha amati nyumba yanga njaying'ono salale yanga njaying'ono
sindingasunge munthu wina, sindingasunge munthu wina, sindingasunge munthu mwana wamasiye, sindingasunge. Ndi amanene ndama pang'ono, ine ndikuwuzeni pano ndinena poyera mosabisaso, koma sindichula dzina. Ndidadziwa mochedwa amayena mu mpingo muno kwayambirira kwa utumiki wathu, zimene amachita mudzi mwawo ndi zimene amakachita pakati pa abale wawo. Ndidadziwa mochedwa kuti anali civil servant, olandira ndama pang'ono, ogwira ntchito ku maofesi, otsikirapo. Ndidadziwa mochedwa. Ndadziwa mochedwa zedi chifukwa mtima wawo iwo samauyang'anira ku salary yawo ayi kapena ku ntchito imene amagwira ayi. Mtima wawo mang'ani amauyang'anira mchikhulupiriro choposa mantha, chikhulupiriro chodutsa msinkhu wa mantha. Faith beyond fear ndi kumene tikufuna titsirizire. Mantha amati nyumba yanga njaying'ono, salary yanga njaying'ono, koma ndimafuna ndikuwuzeni ena ainu simukadakhala pano lero pakadapanda wena amene adamwera chikho navomereza kuti kanyumba kang'onoko asungiremo inuyo, kasalale kang'onoko aperekere inuyo fizi. Wenanu simukadakhala pano, kuphatikizapo wenanu mudayamwa bere la mayi wanuyo aludwala, amamwitsabe mwana koma mwanayo mayiyo aludwala chifukwa mwanayo aufunika ayamwe kuti akhale mmoyo. Ndiye ino amene amayi anu akadaliponu foni ya WhatsApp ndogula ndinuyo, ina mdapatsa kanda akazi wanu kanda amuna wanu, foni ina ili ndi mwana wanu woyamba, ina ili ndi mwana wanu wachiwiri, wina mwana wanu wachitatu, nonse ma WhatsApp. Amayi wanu WhatsApp amayifuna, amatakati jewo nkamona nawo zithu zizo, nkankhulo zili ndi upempha, nkankhulo zili ndi upempha. Nukuzani ina amayi wanga seri kuti adamwalira ndithu, nukuzani nkadawagulira ucheni Samsung, nkanagulira Samsung 45 iwakanike okha chifukwa adamwera chikho sadachikana. Ndipo wena inu mukuyima chifukwa choti wena adamwera chikho. So mkhosi wona tuphunzira moyo wa Yesu, kuphunzira mchikhalidwe cha umunthu chimene ife timakhala. Ndiye mwangukumbukira atuona zochita mungatsekereze madalitso. Anzanu ife ukwa bambo athu tilibe, ukwa mayi wathu tilibe, otsibweni wathu adamwaliranso. Ndiye umatuka ti gym, uku gym. Kodi pajambo ya madalitso amatulukira kuti? Amatulukira kwa bambo wako, amatulukira kwa amayi ako, amatulukira kwa atsibweni wako. Koma mantha amatulozera zimene tilibe. Mwana wamasiye singasunge, nyumba yanga njaying'ono, ine ndinogwira ntchito mboma, sindingadzasunga abambo wanga pa khomo. Munthu wamkulukulu nkamsunga bwanji, iwo adakusunga bwanji pa nyumba pawo. Maphunziro ochokera mu nkhani za Pasaka, maphunziro ochokera mu nkhani za Pasaka. Matinene kanthu yaka kupatula kuti akadatha kuchotsedwa ntchito kapena kuphedwa kumene kapenanso kumsaukitsa, Obadiya adasunga ndi kudyetsa aneneri 100. Ufuna ndikuwuzeni anthu amene sadachikane chikho, ndisadaphulitse bomba lotsiriza la Ambuye Yesu amene adanena kuti tiyeni kwacha ali kuti ondigwirayo, mufuna ndani pano? Ndina ameneyo. Tisadafike kumeneko mpingo wa Ambuye, Obadiya ankagwira ntchito kwa Jezebeli, ndipo nthawi imene Jezebeli ankapha aneneri a Mulungu. Civil servant ogwira ntchito ku State House, Obadiya adatenga aneneri 100 nkukabisa mapanga awiri ukufifira. Civil servant with that small salary. Obadiya kulimbika, ndipo sadasamale zakuti mwina ntchito yanga ikutha, akangondi Jezebeli andipha. Chimenecho timati chikhulupiriro chodutsa msinkhu wa mantha. Ngati munthu mantha sikuti adalibe, munthu aliyese ali ndi element of fear. Aliyese munthu aliyese olamankhula mabesiwa ngali nawo mantha. Munthu aliyese ali ndi element of fear. Olamene amayankhula chizungu kwambiri, munthu aliyese ali ndi element of fear. Ndipo na Yesu Obadiya adaliwa mantha ngati wina aliyese, koma nyumba momwe mwa Jezebeli yawo mapha aneneri, adatenga aneneri 100 kukabisa mapanga awiri. Numadyetsa 3 meals a day, civil servant. Mawa masana madzulo aneneri 100. Inde ine mafika pachapona kuti ine ndense madzitame kuti pali chimene ndi machita chodziwika choti Mulungu akhoza kuchita kutsumuka nacho. Ife akhoza kwangu ndikira Obadiya kuti inu muona ngati mumachita zikuzukulu. Obadiya tabwera taima yana tanena zako zija. Ndi Obadiya undijeukira ine ala madala ife tidadyetsa anthu 100
mapanga awiri ukufifire Obadiya ayo adali nkhomo adali ndi wana adali mbanja kubanja kwake kosoma jaso nkukadyetsaso anenera a Mulungu 100 ukufifire numadyetsa mmawa masana madzulo nyamata Obadiya ndi nyamata sindunena inu koma nyamata ngati ine ntchito imene achita ndi kudziwa kapandidwe ka mafumu komanso kasungidwe ka ndevu ndi mashalubu basi ayi koma Obadiya adadyetsa anthu 100 fopeno matu kumuona nyamata iweyo ngati fo omakhala mipingofi kumuona nyamata kuona ndithu kuti ayi alufufuma kamimba kaoneka bwino ujene mashalubu ndevu pano uganiza ngati mwina akhozo nena kuti apusa tagwirani apa 5,000 iyo mano sati masewera adangosunga kwa ndevu zokhazo palibe chimene akhozo kupatsa ndetu nena za Obadiya amene ine sindingayimepa ndipo amene ndi msinkhu umene Mulungu ali nawo pa anthu ochita chikhulupiriro ndikunena za chikhulupiriro chodutsa msinkhu wa mantha kukasunga anthu 100 civil servant numadyetsa mama sana madzulo 100 pakhomo pomwe pamene bwana wake umaphanene iye nkwasunga achitudziwa akangondipeza Jezebeli andipha ine pamene pa Mulungu amafika po ndigometse kuti mmwemo kodativomereza Ambuye koma ife nde sindifoyenera koma chachiwiri nati neneka nthu yake chifukwa tufuna tilumikize ndi moyo wa Ambuye Yesu kupatula kuti adayika moyo wake pachiswe Obedi Edomu anasunga likasa la Yehova lomwe Davide adalikana kuti lingathe anthu ku Yerusalemu 2 Samuel chapter 6 verse 11 mukawerenga inu chimene chinachitika nkuti likasa paja lidala ndidwa ndi Afilisiti musayiwale mpingo paja kudaphedwa Hofeni ndi Finehasi ndipo likasa lija lidasungidwa lidakhala kwa Afilisiti lidamba amakalika mchisunagoge ngati muno basi ndikuti chipangizo cha msunagoge mochifanizo kuko uduka pakati ukaise lukalika pa nyumba pa munthu anthu mabombono uduka ndi zilonda akatatere anthu kufa mpaka na Afilisiti uza Davide bwerani mudzatenge likasa lanu lija Davide adapita kuti akanyamule likasa pa ulendo obwerera nalo likasa iniyo mdawerenga uza kayada atani meuzolowera tizolowera zinthu za Mulungu kaya daka ligwira chotani kumuphera pomwepo uza Davide akuti likasa ili likathawa anthu ku Yerusalemu likasa ili lisapite ku Yerusalemu chimene adachita Davide ndi kumuyitana Obedi Edom kumuwuza kuti utisungire kwa likasa ali mnyumba mwako mnyamaro panda mekisi chozi ngati uyo ndipo inu mmawa anthu dawo nkuti kuti Mulungu atatifunsa chachikulu silingachite timakanika sasing'onomu nditi natenga nkhani ya Naamani amene adawuzidwa kuti akasambe ku Yorodani atukana iti ndi anyamata akuti kodi abwanawa kodi mnenera akadakuwuzeni chachikulu posa chisimukadachita ndi mmawa mmarero nekuti kodi kuchipatala atanena kuti pa tsiku muziyimirira 2 hours every day muziyimirira 2 hours kapena pa tsiku muzikweza mmanja mmwamba for 30 minutes kodi mkhozo ukana inu si mkhozo ochita siwena aleka foja chifukwa adakauza nkuchipatala ife tidalalikira muno za foja sadaleke kuchipatala adakauza leka ni foja adaleka mmowa omwe oti mmowa sadauze tu phatikiza kuti pala ndianguleka mmowa omwe basi singaleke foja khaya ndileka mmowa omwe basi ndileka mmowa omwe kuti anatitumuleke foja haliya ine ndifuna ndikhale omvera pamenepo anachula foja muja chipatala nkutheka kuti anayiwala zamowa ine ndileka ndi momwe koma ife tidakhala tulalikira pano kutsutsani zamowa momwe mamayi ochigwirizana umomomo mayi ochigwirizana kumomomo ifobolo mwazi bamboko momazi mayi umafika pamvetse chisoni kuti umasiye wako kukhala wa double omosamva osaleka machitichitira koma munthu uyuyu Obedi mu Edom adavomera kutenga likasa lokanidwa ndi Davide kulisungira mnyumba mwake inu opanda mantha kuti nanga mwana wanga mwina mwangozi anguzungulira nyumba kuchateki ndikuthetsa nyumba ine adalimba mtima na akhulupirira chikhulupiriro chodutsa msinkhu wamantha na atenga mantha nkubisa mpaka nadasunga likasa miyezi 3 Bible limati Mulungu adamdalitsa kwa pafundo iyi ndimati kupatula kusokoneza lonjezo la Mulungu lakuti mitundu yonse idzadalitsidwa kudzera mwa Isake mwana wa Abrahamu anavomera kupha Isake ngati nsembe kwa Yehova Genesis 22 mudzawerenga noka zochititsa chidwi komanso zoopsa Mulungu pa chapter 21 cha Genesis alubwera kwa Abrahamu
akuti mwana uyo udzalandira Isaki adzakhala wamkulu kudzera mwa iyeyi mafuko wonse adzadalitsidwa. Mulungu yemwe abwera pa 22 akuti ndipatse Isaki mwana wako. Ndi ukavomera zimenezo koma Abraham adavomera. Tikana ife zing'ono zing'ono koma ndifuna titsirize motere tsopano. Ndadutsako zingapo zinazo mukaone koma ndimangofuna tione apa pamapeto azonse Yesu mu Yohane chapter 20 verse 1 kulekeza 11 alumabwera anthu ajodza mgwirawa. Yesu akuti dzukani tiye ndipo atabwera anthu aja chifoti Ayuda ankafanana. Yesu ndi ophunzira wake ankafanana komanso dali usiku jama 4 am odza gwirawa mangumbo ndira aliyese. Yesu akuti mumfuna ndani kodi? Akuti Yesu Mnazaraya. Akuti ndine. Here I am. Nkhondo iyi siye chigulu, nkhondo iyi ndiyanga. Akuti adayambira wasadagwa pasi kenaka anayambiranso yambuma gwira aliyesa. Nakufunsani kuti mumfuna ndani ali? Yesu Mnazaraya alaleke nasipita enawa. Ndine ndili pa pomwepo adamtenga chifukwa nkhondo iyi inali yake. Nkhondo zina sizagulu, zina sizampingo, zina sizambanja mwanu, zina ndi zanu. Ena inu noka phiri simugwera koma ukhalepo otatu nayo sana. Ayi sizonse zina nzanu, zina sizagulu, zina nzanu zokha ndipo oyenera kugwera ndinu, oyenera kukumana ndi zimenezo ndinu. Ndiyesera kuti ndidule motere tikhoza kutani kuti mantha tiwathe khama ndikumene ndiutsirizira. Tikhoza kutani kuti mantha tiwathe khama, mantha amene amangotika pamodzimodziwo, mantha amene amatichititsa kuti tisasinthe zinthu zisakonzeke. Wena sakhale ndi umboni chifukwa cha mantha yathu. Titani nawo chotsani chidwi pakulephera kwanu ndi kuyika chidwi pa mphamvu ndi kuthekera komwe Mulungu ali nako. Nditsimikiza fundo imeneyi. Andi ine mawu awo amandichiritsa yonena kuti chotsani chidwi pakulephera kwanu ndi kuyika chidwi pa mphamvu ndi kuthekera komwe Mulungu ali nako. Muchotse chidwi pa vuto limene muli nalo. Don't concentrate on your problem. Don't focus on your problem. Focus on the power of God. Ikanichidwi pa mphamvu zimene Mulungu ali nazo. Pamenepo ndikuti mantha mudzawatha khama. Mantha amafuna inu yomwe ike chidwi chanu pa vuto limene mudutsamo. Chaka chino nkwanjala. Chaka chino ndi 40% down. Chaka chino palibe salary imene yenjezeka. Chaka chino zimene ndimalimbikitsa bambo kapsata ngati mtsogoleri wa msonkhano chaka chino komanso amanyirenda ngati mtsogoleri wachigwirizano cha amayi kuti we have a bigger God than all situations. Ndipo Mulungu amene timpembedza ife ngoposa abusa ngwamkulu. Chali chilino ndilake zikakanika wakanika ndiyo satifa. Ife ndani kuti tingalepheretse zinthu zimene Mulungu adazikhazikitsa. Ife ndani tili nchiyani ife? Kodi si Mulungu adakhazikitsa malowa? Kodi si Mulungu adapatula guwali? Kodi Mulungu sachiritsirapo anthu? Kodi mese ena anu mukhala ndi moyo chaka chino chifukwa cha ntchito imene? Ndipo amene achite nawo za msonkhano muganize Mulungu amsiya ku anthu 2000 amene adzalandire Yesu, anthu 2000 amene adzakhale pa msonkhano umenewo, amene adzafunika amve mawu a Mulungu chifukwa chakuti inu yomwe apereka kanthu, chifukwa kuti inu yomwe apezeka, chifukwa kuti mwawaza nkhuni, chifukwa kuti mwagula ng'ombe, chifukwa kuti mwadyetsa msonkhano, mwapereka matumba a mpunga kuti msonkhano utheke. Anthu 2000 azimayi amene amadutsa mu zowawa za moyo uno, amene adzamve mawu a Mulungu pano. Kodi Mulungu pakuachitira zimenezi wosewa adzakusiyani inu? Osateka. Andi msonkhano umene tipitiriza kuupempherera. Ndine ndimatero kwa iwo akutsogolerawa kuti chotsani chidwi pa vuto limene tili nalo ngati dziko, vuto limene tili nalo ngati mpingo, vuto limene tili nalo ngati mabanja. Mmakomo mutu muli zinthu anthu amagona ndi njala. Mukamaona ine apa ndulugundika umachita emphasize perekani chitani zakuti sikukhala kuti sindidziwa kuti mumakhala kuti chifukwa ine mmakomo ndapitamo. Chabwino amene sadapitemo koma ine ndapitamo. Amene sadapitemo akhoza ngoti bwerani chitani zopereka koma sakudziwa kuti mmachokera kuti. Koma ine ndimadziwa kumene mmachokera. Ndipo ndimadziwa makomo ena ndimapita 6 koloko kumakafika 6 koloko moto sudasonkhera. Koma chikudziwa kuti pano anthu sadya pano sipali bwino pano ana akulira ndi njala. Anthu omwewo nkubwera mchalichi ndikumauza kuti chitani zopereka. Chifukwa njani ngati titatiuzane kuti tikhazikike pa vuto lija mpaka na nthazi timvera chisona zine kuti mpaka ndifuma amikira kuti chali chimene chama timvetsetsa ine ama ndimvetsetsa kuti ndine wonsauka
moti asandiuza nawo kuti nzipereka koma kuti akasonkha pachaka amanena kuti zachifundo moti chaka chino ndudaba kuti sadayitanitse zachifundo kuti kodalandire ndani fo chaka chilichonse ine amene ndimalandira nawo zachifundo. Ambuye ndidakukanizani zimenezi, mama ndidakukanizani zimenezi. There are generations and generations which are coming behind you. Angadzadutse mavuto omalandira zinthu za mpingo, angadzadutse matemberero ndi matsoka omadya zinthu zobwera ndi mabungwe. Ndidakuletsani zimenezi. Osema mikira kumati mpaka ndimafika kuti chaka chino ndudaba sadagawe zovala chifukwa ife ndamene chaka chilichonse dzina langa limapuma. Ai kulibe mpingo amene ndapita ndi mali mbikitse zimenezi watu. Situnena kuti samathandizo osauka, situnena choncho, koma sindilimbikitsa wanthu zimenezi. Anawo ndi adzukulu awo angadzende momwemo mopanda madalitso amabwera pakupatsa ndi kuchitapo kanthu chikhulupiriro chodutsa msinkhu wa mantha. Ameni. Wosayikaso chidwi chanu pa vuto limene mudutsamo, wosayika chidwi chanu pa nthenda imene mudwala. Nthendayo ikamva ifima khammakutu, ikangomva kuti inu mmayilemekeza mmayipatsa ulemu ikhazikika. Musiyiuza kuti ine ndi inayi. Anthu akakankhulirani tsoke inu muzankhula chiyembekezo. Musine kuti back to the center, back to the center. Amene wakwankhulira tsoka limgwere ye chifukwa suyenera kukhala muzimenezo. Chifukwa chake okondedwa, chinthu chachiwiri mantha tikhoza kuthana nawo bwanji. Mwaona Yesu akuti bwerani ndigwireni, ndani mufuna ndani asiyena wazipita tiyeni. Akadapanda mawu amenewa inu ndine sitikadapulumuka. Koma ndifuna kuti Yesu adapita kutsogolo nachivomera chikho nanena kuti ndimwere chimenechi. Anazunzika wanthu kuti agwire ntchito yoti ife chechi tiyipeze ngati meda ipezeramo. Chilipo chimene adamwera amasauka mmakomo mwawo zina adalibe zina amadzazisiya kutchali chikuno kuti ife tionepo oyambira siningamangunyoza kokha kwankhala ngati palibe chilichonse. Izizi zidachoka m'matumba mwa anthu adagwira ntchito, anthu adalongosola zimene tidazipezasi. Ndipo ife mu nthawi yathu tichiteko zimene tingati, chifukwa generation ikubwera ikudikira anthu amene akhoza kuvomera kumwera chikho. Pamene Yesu adavomera kumwera chikho ife tidapulumuka. Lero tusimba lokoma ngati anthu obadwanso kwatsopano. Mpingo Ambuye tiyeni tiyimirire, ndifuna tipemphere. Cha namba 2 pamene ndifuna tipemphere nkuti thirani madzi mabodza omwe mantha ali nawo pa mayankhuliro pomayankhulira moyo wanu zabwino ndi malonjezo a Mulungu pa inu. Mantha mwathire madzi. Okay, ndubwerezaso. Thirani madzi mabodza omwe mantha ali nawo, chifukwa mantha amendera mabodza okhaokha. Ukufa udwala kumene kusuchira chaka chino njala ikupa mphantha, ukachita nawo zopereka usauka ndiwe, ukakatenga mwana wamasiye kumudzi uzimdyetsa chiyani, salale yako njokwana, kanyumba kamene kaja nkusungira mo mayi wako okalamba mpaka no mayi wako umafera pa mtengo. Ife dakaguguluza msesa kuti mayi wathu dabwera nawo pa Msonkhamanjaccap pano inu mdopeze kumapeto lukutha tidakaguguluza kale nchembemeje daiguguluza 17 years pano pa kwana 22 years ago. Dakaiguguluza tisadapita kusukulu ya ubusa tili nkanyumba kang'ono nchembere meneji dakaiguguluza idakhala ndi ife zaka zonse koma sitidasowa. Ndipo Mulungu adatidalitsa nkuti kumbukira chifukwa Mulungu amaona choti chili kumbukira. Tsono wena anumsegeze kuti salale yanu ikwana nuyipa mtima kumeneko. Kaguguluzeni nkhalamba ija ibwere kunyumba yomwe ngono. Wina alukumva kuti undu yankhulazi buno bwino. Kaguguluzeni abambo wanu. Ndipo ngati akadali nditi mphamvu pitani mukapatse phone ya WhatsApp akakane okha. Osatumenene kuti ayo asanga zithe za WhatsApp zimazithandife adakwanitsa banji upereka fees kuti uyimbe sukulu. Ndikuronzera undawo ndani pakati pa iwe ndiwo onzera undani anzeru ndiwo. Ndifuna tipemphere koma chotsiriza zimene manena musikonda kupemphera ndi kulambira kuti mudzutse mtima odalira Mulungu ndi mphamvu yake. Muja Yesu amati tabwerani tipemphere, ine ndayimapo ndoti ndipemphere kumene kuja nkufuna kudzutsa mtima odalira Mulungu. Praise and worship imadzutsa mtima odalira Mulungu. Mudziwe kuti kusavomereza praise and worship nchimodzimodzi kunena kuti inenso ndine Mulungu oyenera kupembedzedwa ndi ndikapembedze Mulungu wina bwanji. Anthu sadziwa zimenezo. Farao tusangapembedze Mulungu wa Isaka. Ndichifake musikonda kupemphera ndikupembedza. Ndifuna tipemphere. Mitipempherere ndichi. Ine nditenga pa chimodzi chokha muchisunga. Inuyo pali nyengo zina zoti muyenera omwera chikho. Chikho chako osati chokoma chowawa ndithu.
sikuti mupita tu pamtanda inuyo mpaka mukatani pamtanda mukata chifukwa ife sitifuna mwezi wa anthu tifuna mwezi wa Yesu okha ndipo kuti fera iye atatifera padakwana otipulumutsa ndiye koma pali zoti muchiteno alipo anthu oti mwasunge alipo anthu oti mwadyetse alipo anthu oti mwaveke mumamva kuwawa alipo anthu oti mwaperekere fees zilipo zoti mubwere nazo mchalichi muno nthawi imene mapanga forum ya zopereka za Central Fund ena mangukukira ndi mafiga ifo ndi madzosunga ndifuse mafunso ndinu bwezi langa ndipo ndinu anthu oti simunganene kuti banji umayikana dzina langa iwe andi palibe dana tepo ndimalandira mawu ku inbox mwachita bwino abusi komanso mwenjezereko ndalama inenso munandiwala ndipereka mwakuti chifukwa kuti munthu tumiki sachita yekha umakhala ma destiny helpers ndipo ine ndalimba mtima kuti Central Fund ikuta mopanda kumasonkha madera chifukwa tili ndi nsonkhano sijanena David Recession Greg chifukwa makhala ndokuthandiza koma ine mafuna kuti popemphera ndatenga chinthu chimodzi muvomereze kugwira ntchito muvomereze kuchitapo kanthu Yesu adavomereza kuchitapo kanthu adalola kupita pamtanda ndipo thukuta ndi mwazi ndi moyo wake zidatipulumutsa ife pali choti muchite ndifa yake musamaope December ting'ono ayi napita kuchalichi ndaweruka moyo chedo atimene ikhale nkhani ayi napita kuchena kuti atitipireso 5 koloko atokuti atitipireso moti imene ikhale nkhani ene kuti atitipireso kodi mnenera akadakuuzeni chachikulu mukadakana ine ndipo mmawa nauza anthu osati kwa opseze pena kwatemberera nauza kuti nengati okuphunzitsani kuuzeni chilungamo madzulo anu mukabwereso kodi chabwino nchiyani mulungu tibweretse kuchalichi kawiri kapena katatu kusiyana kuwa usungiranuka mu Central Hospital miezi 4 muli pa bed mukakana inu mukauza dokotera ndipita ku nyumba ndi madokotera njoka kamira olonene kuti ndikumva kwa bwino bwanji munditulutse mchipatala muno yo amayi simutuluka inu mukadalimo muno pali 3 weeks kenaka mukabwerera mudzabweranso for review mudzachoka December ndinkumati kodi mnenera akadanena chachikulu namani simukadachita zomwezi zonkuti mukasambe ku Yorodani mpaka na mtivute ndimene adavomerera tunamani ukasamba mpaka nochira ine nkadati popemphera pali zoti tichite ting'ono tichite nawo chifukwa zikulu ena adachita kale mwamuona Obedi zimene adachita adasunga likasalokanidwa mwamuona Obadiya zimene adachita adadyetsa anthu 100 mama sana mmadzulo kamnyamata mwaona zimene Ambuye Yesu adachita adanyamula mtanda m'malo mwathu tsopano ife mpaka na 2 hours ya mchali chumvana yokuwawa kubwera so madzulo kuti atipiteso ati kuchechi kuja kuti atipiteso ati umatero ntchito za Satana zimenezo ophunzitsa alutero mmawa uno kati mmasana komene mawanga ndi awo popemphera tirape kuti Ambuye mundikhululukire chifukwa kuona ngati ndachita inezo sizoti mpaka na nkhoso mwachiruzira wanthu atatsogolera koma tife tatumikira mpingo tauthandiza muzambiri ndipo zaka zimenezi mpingo tauchitira zambiri panopa talekera wana kuti achiteko tsopano chifukwa ife tatumikira kwambiri ziti mnatumikira kwambirizo mulungu alikali ndi wanthu ma standards anthu amene adatumikira ndipo mwana wake Yesu adakwera pamtanda m'malo mwathu ife tiliso nchoti tichite nyengo ya Pasika poene ulapa teterape poene kungovomereza kuti Ambuye chikhulupiriro changa chidutse msinkhu wa mantha yanga tinene ponena kuti Ambuye muchotse chidwi changa pa mantha a zinthu zimene ndimakhala nazo pa vuto langa chidwi changa pa ino mulungu tete ngopemphera nthawi imeneyi tete ngopemphera aliyense ayankhule zake mulungu okoma mtima ndi okhulupirika ndinu woyera wa Israeli amene mu nthawi iyi ya Pasaka mumakhalidwe Ambuye Yesu tuluphunzira chimodzimodzi masabata amenewa tikhala tumaphunzira zimene Ambuye ali zimene adachita kuti Ambuye Yesu mudagonjetsa mantha ndi chikhulupiriro chachikulu chodutsa msinkhu wa manthawo kuti ife tipulumuke amene chikhulupiriro chawo sichiposa msinkhu wa mantha sangasinthe chilichonse dziko lawo silingasinthe mtundu wawo sungasinthe mpingo wawo sungasinthe banja lawo silingasinthe anthu amantha zinthu zawo zimakhala pamodzimodzi nifaka mutipatse chikhulupiriro chodutsa msinkhu wa mantha tichitepo kanthu amasiye tisunge wokalamba tilere oyenera kualipirira fizi tiwalipirire oyenera kuwadyetsa tiwadyetse ndifeyo zoyenera kupereka muno tipereke ndipo inu Mbuye mukule ife tichepe pansi pa dzanja lanu la mphamvu ndinu woyera wa Israeli kalonga wathu mu dzina
la Yesu Kristo. Ameni.